Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na bacut informasi nyang dikirém dari rekan geutanyoe, dikirém keu Instagram FPI Aceh Barat nyang ka lôn tanggapi dan ka lôn cek, yaitu informasi bahwa na kitab suci Aceh dan di mana kitab suci Aceh nyoe, yaitu kitab Taurat, Injil, Zabur yang diterjemahkan dengan bahasa Aceh. Kiban menurut rakan dan menurut teungku-teungku mandum, peue ék cocok? Dan untuk mengecek, jeuet langsung di Play Store, cari peugah mantong Kitab Suci Aceh. Di sinoe nyang nomor 2, nyang Kitab Suci Aceh, Faith Comes by Hearing, dibuka mantong dan diinstal. Tanyoe akan tacek kiban menurut teungku-teungku mandum. Nyoe na Kitab Suci Aceh bahwa asoe dari Injil, Taurat, Zabur yang diterjemahkan ke bahasa Aceh. Nyang takot geutanyoe singoh bagi aneuk-aneuk tanyoe nyang pakai HP Android ataupun smartphone, nyoe bakal jiteumé nyoe aplikasi nyoe dan aplikasi nyoe bakal ramé singoh. Dan takot jih singoh akan disalahgunakan dan dibaca-baca lé aneuk-aneuk geutanyoe dan adék-adék geutanyoe. Nyoe ka lheueh tadownload, ci cuba tabuka. Nah, jinoe dituléh Kitab Suci Taurat, Zabur, Injil. Nah, meunoe asoe jih. Nah, nyoe asoe dari Yahya, nyoe settingan. Nah, di sinoe na kitab Yahya, macam-macam kitab tu. Nyoe na pasal jih, nyoe ayat jih. Nah, nyang paling tasayangi jinoe ka na lam bahasa Aceh. Kiban menurut teungku-teungku mandum, peue ék gét lagée nyoe? Meunyoe memang hana beutôi ataupun memang tidak layak aplikasi nyoe dalam bahasa Aceh, takot teupeungaruhi aneuk-aneuk geutanyoe Aceh, jeuet talaporkan sama-sama di aplikasi nyoe bahwa aplikasi nyoe tidak pantas dan tidak layak. Kiban menurut teungku-teungku dan rekan-rekan lôn nyang na lam grup nyoe, ci tulông tapeuriksa sigoe kiban. Memang nyoe kitab lagée Taurat, Zabur nyoe kah? Cuman dalam, maksud jih dipeugét dalam bahasa Aceh. Ureuëng Aceh nyang peugét nyoe. Dan takalon pih tulisan-tulisan Aceh nyoe mungkin hana nyan lé kah. Memang ka peungalaman that dalam tuléh bahasa Aceh. Na koma-koma watée. Ci tulông teungku-teungku mandum, teungku-teungku lôn nyang na lam grup nyoe, peue lam grup FPI, lam FPI Aceh Barat, tulông ci tacek sigoe sama-sama, nyoe memang hana layak dan hanjeuet memang aplikasi nyoe teupublikasi, jeuet talapor sama-sama, sama-sama tanyoe takoreksi dan talaporkan. Oke, sekian ilée dari lôn informasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.